Ce, ma, ngira ɲaxare ce, yaxarun moti kita koy. Yaxarun moti, yaxarun moti, mote xenpa. Xaranmoxo, ke be ga ngaba, ku sene ke ɲa kamma koy. Al hukmu ala al aghlabiya. Kiteni jama ɲa kamma wo. Xa yaxarun curu, nxanu ŋa, o suru ŋano. Kun nawadiri la hukma la. Kiten ti ken kamma wo. Mais yaxarun dankantaxu buru, yaxarun xawayaxu buru, yaxarun dangi xebra fakken do, yani yarantaxu, har fabenu ŋa mungire munga, a ga taxuna xenxene, a ga munga bono. Walla billahi, hari kun yaxanu gana ɲa, kun mancindanu gana ɲa, Ibrahim. Yani yaxarun ɲa ga baka baka. Ha, an ga ɲi nan ke ɲime xi. Yugo bere ganti, téléphone xo nanda, yugo bere ganti, iPhone kinanga, yugo bere ganti, soxoran kinanga, yugo bere ganti, yani, ande gene Paris, yugo bere ganti, ande gene Amérique, an ken ti ken yugo mene. Hari, yugo be garanti, har soxoran le mo kenan ke lan ken. Ce, o ka ken konan xara ko ma, o wa konan xara yaxare be ga ntalla batalla gan sano kuntanga. Hara ngana haram pura ko arjanna hore hore mo. An gana haram yin ko la ngana ma kammen kote ɲa baga o kuntanga. O kuntanga. Wallahi billahi o kuntanga. Hara ngana haram pura ko nan ta duna yaxare jo kuntanga, an ga ndi salin, an ga ndalla bata. Ala ga jina wa an kala ga qablo kuntanga. Parce que yaxare fetanga. Allah di yaxaru summa kuton ko Qur'an no, no kundo ku ɲaxare, salihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yaxaru, ce an tirno ku kumba koy. Allah an tarno ku xebe ngirndi. Allah di yaxaru juru ma kuton ko Qur'an no. Allah di yaxaru juru yani tangu ma con ko Qur'an no. Be ga Qur'an pay. Allati salihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ti yaxaru juru ɲani. Yaxaru juru ɲani, i suru ɲani, i ma xen be suren bane, et puis qanitatun battanu ɲani. Hafizatun lil ghaib. Et puis kane tangandaru ɲani, kane korosindaru ɲani, yiran kampun korosindaru ɲani. Allah gari kebe mbe, yani korosi, kunni ken korosi Allah baten. I kina suturandaru ɲani, i kina suturandina. Allah gari kebe suturin ɲani suturin wallah. I ni kina suturin Allah gadi xari silam min suturi. Xara ga kina suturin Allah na ga suturin Allah. Xara ga kina suturin Allah na ga suturin koten kama koten ngura na ga suturin. Ga si kota balla jonni kundo nga bota la ga suturin. Yaxarun taga yagun, yagun tanu nga, nti yagun ka. Yaxare nga nti yagun Allah fofo de berni. Wala bila nga nti wala an nti yagun Allah fofo Allah borne kat me. Allah bakana digamu ko benu gene jene digamu. Ya, yugo bere ganti iPhone ko, yugo ranti, yani an kene na Amérique, yugo bere ganti soxoran kene, yugo bere, an ga baka, an kombonu masala, an ga baka, yiran jigi to, an ga baka, an ga mano ran tuen. Nti, aba kusa, kuti salina koy, kubenu hay kuni, kuti salina, kuti kun silami lemuni, kuti kun soninka lemuni, kuti kun pawari manu silami ne. Amma ran pawa silami, arna silama ku dalla narno khaya, اللهم أسلمنا والله وتوفنا مسلمة وألحقنا بالصالحين. Te to agon terenga, an ga nan dugora nan kungoni, la tukabiri, ma gan dugoro ma, et puis ma mpa Allah ngute kama kun, ce, nti yagunga. Ngema kenya kanda nga nti, o manu, ce, yaxari mbane ga ɲa kundu anga baka nga kuma yaxu loxa wa, cani yaxaru kutunya bundi. Ha? Haram manu yagu. Haram ngira ɲaxaru. Anga yaxaru ma mana suya ko kele gana ngir kunda ga baka. Yugo bere an ke, yugo ram ken. Ce. Ke ya linga yugo wono xaran gare. Ku viro ɲaga ke ma ga tirin tin nga kwansi tunun kama. Ɲaga su gana ɲa manke ga gari yaxu loxa de bari. Yaxa nu ngay. Yaxa nan xoru ngay. Yaxarun xoro ngay. Yaxarun ɲaxunto ngay. Yaxarun ɲaxunto wala halande gana ga yani hallandiranga. Indara ga yani manji diranga birambe ga ku photo to ke viro tay. Ho ga baka ho ge mo kono caméra kan. Ngeni ke gumena mo yugo branti haba yaxa ma be ganti yugo yaxa na be ganti Allah gan soxra le mo kinge Allah ganti ɲana yugo sire Allah ganti ngene na Amérique Allah ganti fo ko ni kira Allah ganti ɲana yaxari muɲane Allah ganti yaxari korosi Allah ganti yaxari nene an gen tanga ce nke ni ko men tanke nga on tanga an ganti kana lo tanga salon tanga baran salino aga salon nga ba salana lo kelenke. A ɲa ga ɲa hay ke diri dire kunu, hay ke manam nan diga me kundu. A ga kan ti yugo bere ga nta la bata. O kuntanga. Mana a ga kan ti kuna yugo be ga nta lo kuntanga. Mana a ga kan ti yugo ko be ga nti kanala, yugo be ga nti kanala sona to kuntanga. Mais a ga nti kun kono, nta ga ni fotana kono, na buri na ta kero kasi lemma o kero to lemma o ke. Aro ke kapalle lemma o, a ga ke bane. Nga man bane ga nti baka, yugo be ga nta nanga sumri, yugo be ga nti wajuni, yugo be ga nti dina, yugo be ga nti yani, i yakunga junu, ngenti ke nyugu mere. Sere ga ma buguna ken ko, yugo be ga nti tini yakun ni suri ni du kufu, yugo be ga nti tini yakun na ga jene ngar. A ga ga nti taga kun diku, a ga ku, yugo be ga nti ken wala de be rangen ken yugo mere. A ga nti ku kono, yugo be silami ga yi, yugo be ga ti silami ga ti mumina ken tanga. Man ni bane ga ma bugana ke kone. Ke wure na ga hajunte dina nga, dina na ga ma senge la kene, silami ko na ga ma dogo nyekene, silami lemu na ga. Man na ga ma bugana ke kone. Mais an bugu an ni duna ken koni, an ni duna ɲugo muru, mais an ma laxara ɲugo muru, an ma arjanna ɲugo muru. Ça fait, an ga kuyo bino molla ke duna noxon kelenki, an pay ke xanu be, duna xanu be, ke kakala ko be kelenki, an do kuyo xempene, wallahi billahi, kallen ga na ta andi xempe, xa laxara kota andi dambe, andi dambe kapagara imben, an ta na ɲagana ke ngami. An ken di ngeri me ko, duna nga mulli nkiran ken na, maxa me ngeri me, maxa me xanu. Hari an di nke gana me ngeri be noxon dun taxa me mulla. Déjà o su a ga biya de, o su a yimbe noxo ɲa ke to sun jahannaba lemu ɲa. An do gumme jangu benu hakimar bakar na ke mano nan cuge de ben mana. Wengeni ke gumme na mula ke go berga di keno. An do ku bena do me kunda an do ku gana me jahannaba. Wallahi billahi hanga, a ga ni me jirigina, a ga me kutini meri, a ga me loxono, a ga me lebunu, a ga kutini, a ga me hisini ngalla kunu, a ga nda ga me hisini ngalla kunu, déjà, a ga me loxono, a ga me jigijani, me loxono, a ga, non, nda ga ni me jirigina, jirigen kempa. Wallahi billahi, an do ku benu ay do me ga ni me jirigina, jirigen kempa. A ra nan kina ke be kunna lampi ga ntara ga me jirigini sefen ta kelen ga benu ganti, yogo meri, a ga jene kilen kam. Ce fakke ndangi buraxu, a ga mini nan pogu, a ga yige nan pogu, a ga noxon pogu, a ga ti fofo sakkeru xenkeru joxonde ga. Jenaba yanken tanga, Allah jenaba yanka, Allah ni qablo bari, an ga ɲin ko lamgan sella nga kun. Ce, ma, a ra ngana ɲin ke a ke tinke, soninke ɲa gana nga soninke tanga kungo nga ɲime. Ken wallahi. Ce a ga bono buru, a ga yagun taga xay. Ke yani fare nga ti yaxaru nan gabe, xa ken duna, xa ken yaxaru. Faru ni kusu ko kura. Fitna ti ke falle be gan kora yaxaru fitna. Amma ngari. Isa ku ay. Koto suho gana bu, mote gana bu way. A ga yugu mur kundu ay. Yogoni me xeteni xa yugu mur moxo hake kundu xari. I ga jene ɲugu tana mur xari kapa i duwa. Ce, o kuntu kurnu koy, nga wallahi. Istami ilayya, wallahi, terengani, o kuntu kurnu koy, parce que o kurni ati Allah, o jopa ati Allah, o kuntu kurnu, o nti toxono, a ra ngana kira huwa deberini koto soku, digame ngana keno be koto wa kono, o kuntu kurnu, o kuntu décourager ni. Beri o ku heti munafiqunu ga décourager ni. O ku heti kara lingumo ga décourager ni. O ku heti o ga kara lo silame kono kara ban to sila. O ku heti ku décourager ni. O go la ken ni kay on ke kona mala ga no kurni kota no sigini kota be no ken ken ni ken ni kota be na so hamu non. Wa hari lagara koto kuna giri. Wallahi, o ser nanti wallahi Allah. O sagani kati ke duna har so on na dina ke xidima. Allah kalle gana har wat na la ya gar honna wara wutina wona dina ke talan kidani. Ken ga le moy. Me wotu ken ta ɲana wora na gaw no ke be ɲalla no tuwat ken. Ku benu ga dango woyi, junubu no Allah na yan boma. An ke be ga ke le nga ke kundu manga duma kama, an ga ilene wosi nan bire ngi tatay, an ga ke ya gulo ke ko tarin to ku ɲemeno ndi kunti men an ga gella an ga ke yugu mena muru banna nga Ameriki ɲu ɲamuru iPhone ko bana ɲamuru. Xara moxo da an pato ke kundu an ga kala. An kala ma an to kundu an ga ke yugu muru an kala ma. Ko tarin tanga bore nan ku basanu do ku yani ɲaga ndega ɲiramu bakka nga ko tanga saga xawru noxoni. An ga ke yugu kalte be muru. Ya an na raga jahannaba yugu ɲankane no. An na raga imbe yugu ɲankane kuɲugu benu. La ilaha jahannaba ɲugu. An ni kuɲa an kinanu kuɲa kitan do kuɲa ga me kamuna ga me gena ga me kurkutin. Aga ga no ce xaramo wore ce jahannaba ro ngarni sa jwa lelo. Kotari do jahannaba ro kerina jwa lelo kotari so sulme bana bana ci ke jahannaba ponge lakinga. O ga Allah tirndini. Allah e Allah an ga no segan kat ke duna Allah an ga binu an ga ɲampo ma. Allah mo goro ke ben woni. An ke ɲime amulla ko ken kota an me jaw ku benu an dige duna Allah na kucu bi me gano manga kisini. An bane magana imbendire. Shetani an bane antamuli bane imbendire. Aba xa mulla haramare mu shetani ku, haru haramare qawiyenu ku, bononto ku, haru haramare turto ku, kubiru ga bara le ga ke yada nta ko kalan kute. Shetani mulla ku sunne. Shetani ta bana nyimbe mulla wana mulla a suyan ko imbe no. Wa an ka be ake golle kundu. An ka men jambure, ana mulla surkunto kiran batinga pour gandi sunna bila kana kota. Ani kundu ayi, men jan ɲaxari bure ŋa ro kelen ga gabe. An do kuwa do me, a ga n timbana, yaxaru mboro, Soninka yaxaru mboro buru. I xen paran dangi, a ga xaw yaxu, har ku biro ku situ no ber kelen ki, nta kunu xa mo kelen. A ga kunu siti ɲaxa ku ɲaxa len kelen. TikTok ɲaxa ku ɲaxa len, TikTok ɲaxa ku ɲaxa kanga kelen, ga xabilani. Kelen ga ganti fofo mana biga. An ga baka situ nga maxa mana biga. Fo ta sangaro fo kurma jonga na jonga. Haram magiri xonxo na ma ɲaxo ɲaxa an girani, ani lefu ngi girani tiga kamuni. An peti duro. Haram ma yanke. Yiram bi ga diga soxota an do kuɲa hagili xana nga situ nga ma hayntay. I tanki mini haram mari mena kinga, an kini ministre meni. An birre kumbai, an ke li xanan kay. Ku benu gere de tanki nga ya sababu nan ke bire ke bire. Ku nga ni ya ke sangaro ke kunu ganjima le gange mari. A kunu sobe ɲa nan kita na litanga. Nan biran ke ɲa koti kam an ke nan birin kute ya sange ndo legene. An ke ma miri hona masi male. Amma ta sonne, amma wuli honne. Se ku ma ntoru ɲanga na ro mben ko sanga wajunu. Wajunu ta sere na mben loyni. Lano raga kisa no ga tanga. Negere mo siren kino raga. Ro raga sidiri. Ce, kasi wonga jundi koy. Ce, aka kama si won pinde me. An kelen kan ke ɲaxen bay ke. Ke mano lege kuna ɲaxen bay ke mano cuge. An ɲaxen bay TikTok kama kele. An ke makaranta futu. Sigi wajuna ro ɲaxun kama. Wajuna ro ndema duidanga. Ina ɲaxun kandana. Ina ɲaxun col. Alle mun bakele yabbuno nta kundu xaw yaxu nga situ ngama. Hay ke futu durumba. An alle mun bay ke wini yaxu nga. Ke TikTok kama. An ga ma sigoni kande wona Alla ga lenki an ke lanta kona lanti. Alla nta ni mesa Alla nta le marna. Alle mo Alla nti mara. Hani kulemu be sala nti mara. Yo gena tigi Alla joni kota be nan xiri nan gangu. Nan li kati Alla subhanahu wa ta'ala nan dambara Alla ga len koni kira. Ken kota nga tana janka. Alle mu wallahi Alla marna. Ken kota nga janka alle mu wallahi nga ne tammi sara. Ami ba ani mi ke ami ke non goli. An ga na kara kota nga so an kabu no nga ma goli. An ga ta wutu kere ma nga tana janka kure ma nga ndai sara. Ko ti lemu. An konti marna. Nga ngana sigala jona ngi mere muru ken kota wallahi. An konti xoro ni xoro mo soni. An konti kabana an konti ɲaxunda lemu kabana an gana ri mbendi kota sangana sigi Alla jon kota Alla gana ntini baka lemu ngada ɲaxu. An ga kota nga kentu. Xadim nanti ken kota janka, wallahi lemme, lemme wallahi, nimisen ŋa lemme ni. Katu gungay maxa ga fitne maxa jarabi, a ga maxa moxo taxara yimbe noxo di sababu ŋa, wallahi ya kura gare muxu. Mbake ko nan da xara moxo ri kan Alla digan kan Qur'an ŋa ɲa kuya. Kina buru ku lemuru ku yaxaru maxa marsa baka Alla ba lenko ŋa. I maxa marsa ŋa nta Alla xallen kono, ŋa nta Alla xallen kono, andi ga gemu xa gema lampi, andi ga digeme xa fede. Alle mu kalla xallen kira saro ŋa saxan xaburu no, saro ŋa tele sigalle ma jona xara ko Alla gar nan tir nan jate baga nan tina lemu ndan kuren da ɲaxu ŋa. Ken ŋa ya ŋa ma bora xeta ken ŋa kota suwanda gana meno. Ke mungu ke bire no na mungu Allah subhanahu wa ta'ala. A ga bara Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kayinta hinna du xorona, du xorona, du yada nan kafira utay. A baga taxu Allah ti lenki xa mungu na xay. Allah gana mungu ŋa na gana be. Allah gana mungu ŋa an taxa Allah neman no. Allah gana mungu ŋa an taxa Allah hinne, an taxa Allah neman, an taxa xeeri, an taxa hinne, an taxa aljanna di, an de gana yimbe ɲari jahannama. Parce que Allah ga mungu ŋa an taxa ɲime quoi. Allah he xari. An do bono no lisime no leseme no tampe no berde no. Yani haqqi bela gondo haqqi ngirne ɲan me kita. Xara mo xara an pakle to xara ɲime sara Allah ga mungu na koy. An pakle to xara ɲime an Allah ayan ta hinun Qur'an an na du xora ngara nan cibara na balle ngana yara ta xora. An na ngiri sangana ke dunon ko an na makke dunon sanga kanga ken hay ko ton Allah gana mungu ŋa an taxa me. A ga ku mungu Allah parce que a ga bara Allah kayinta na a ga bara Allah digan kanu. Allah ɲamen ta na a ga bari a ga bara fare ɲamen ta hinu kelengi. Ken na a ga kamana janga. Fare na ɲamen tan nan du korosi. An nan kuren korosi. An na ɲa ken gani. An na gani fo ɲa ken la ko ta Allah warna tibake. An ke bara fare ni ga kanu an bari mutabaka an bari yani mutabaka. An toxa ɲime, an toxa ɲime an bone, an toxa ɲime an ke yaxaru soma kele kele me sanga juru le ɲaxaru pa kele ngi fitna dengen. Ita fofo jene situ nga makele an mungiya. An ga taxunan kan no an ga salim sedi. An ga taxunan kan no ke an ga la batanga wajunte nga an kuren bakele an di kili katina. An ta ɲa ke do wajunde. An ta ɲa ke kili kat kabanda an kan hon Allah ganti foyi. Duwa ɲa ku sem ni kana du wajuna no na ɲa kun kanda. Ina Allah kalen kira. Du wajuna na ɲa kun gulu. Jale. Du wajuna na ɲa kun gulu. Ingirina Allah betu. Du wajuna na ɲa kun yani kenundi. Ina ke sangaro ke dunan kane wara kati ga bin la kota. An ga ma ɲa sababu ŋa, na ɲa kun kanda. Sorote na sababu, na ɲa kun kanda, ni demande ŋa. A ga ranti fo kele ŋa, taxun kele ŋa, anti fofo ke nabur mure, anti fofo ke xalisi mure, anti fofo ke kayti mure, anti fofo ke sawon kan kay, anti fofo ke xalisi ŋa, mbay ne ke keta ɲa kun ŋa. An ɲa kun pay kele ki hay jahannaba ra kinga kele ki. Anti girni baga jahannaba ra kinga. An ɲa kun ba kele hakin kele hay balla sali. Ya hakin kele ya balla ala kalente ŋa. Ya hakin kele kele ki hake senga. An ɲa kun ba kele ki hake bore ya sitrun ga ma kele. Ya du wandi gutana na masa kele ŋa saka hakin kele. Tangi ɲa kay. Duna ya kay. Tangi ɲa kay. Wandi gu ɲa ku. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. An ke ɲa kay ke. Yaqe, an yaqe nan toxo ɲanta, an yaqe ŋa mere nan ka ceni. Xalenki, duna su yaqe ni. Duna yugon su yaqe ni kelenki. A wara yugon su, a wara yugon su masala, a yugon su mala kele, a xanu ko yugon su kelenki. Tanke ɲaqe. Yaxare ana maxa. Ke yaxare ana maxa ke. Ke yaxare, an yaqan ke. Yaxare jambante. Yaxare ŋallan kan na mbeli. Yaxare ŋallan kuta, yaxare fasixi. Yaxare ŋa taxun kan, alle mun ba kele, tanke lemu yanu. Wandire mu. Tanke lemu, alle mun yaqe haranta xale. Alle mun yugo ŋa me xala kelenki, masala, tanke lemu. Tanke lemu, yugo ŋi maxa desa. An ɲe, alle me atama marge da, ma ke yugo. Yugo ŋa maxa. A situ ŋa mari yugo ŋa kelenki. Ari yugo ŋa kelenki, ari yugo ni yugo kile tara desa. Iri fofo dangi ni romena. Yugo noxo, noxo boron kelenki, i tungu kelenki. Tanke lemu ɲa ni ma yaqila. I koro, ani koro, ani mara, i mara nde tabaka sele. Alle mun tabaka sele kelenki, ya tolo ŋa ma kelenki, fofo de ke tolo kama. I ganti baka sele kelenki, mo be kelenki tolo kama hage. Tolo ta bora sele ngale ke, noxo ŋa wutu tolo kama ta ko tarindo. Tolo ŋa ke kama kelenki. Ka taxu kotarinto noxonu ŋa wuti kutolonu kama, kutikton kama. Yaxare ŋa kapalen ŋa ŋana kutolonu kama kotarinto ka taxu. Ka taxu yaxaru ŋa noxo ŋutuni toxo kutolonu kama kele. Aw, no, o gebe noxo ŋutu. An do serege jopa ke tolo kama kele. Ari me gemda ibtisamu summa maw'id summa liqa. Aga ki jenen kilu jopa ke aga munne kat baga mengala. Aga soyni katime ken bala gana leru ngirime ken bala gana me gemne. Noxo ŋutu mine. Ama wotolonu kama. A tolon ga gamo. Noxon ŋa no tolon ga ma ke la birambe. Ken pale birambe. Idan sare nari, o na ra mugu. Are men ya, are me. Ka kala, a sogora batenga ya ke. Ma, mba wa ɲanjo ɲade. Nta ni mara. Ani mara nta di baga sella noxo ke ar tamu inte na siberten. Kana to a telefon ka mangana so ngana ke. Aro ko ngure ari lo funjo pa. Ma ile ngan kere fajiri. Agaita, agaita. Agi du borna kati ke go, agi le orange ko ene. Gi tinga mo ju bagani sele ngana ko igonga. En ken ke ko na liwenta ko nan ke ngaran tinga mo bagani sele ngana ko dunai. Amma ya ko kenga o. I kuma ya guna bagani. O ko nya guna ko ni. Har kumere nga kono. Aga linga nan ko zenda sahih. Ana la ubali. Wa ana la unkir. Wa ana la altafit. Wallahi wala ukabir. Nta sahih. Parce que ange man dubta su kenya nangira nguno mbaga nangira ko siten kama. Kuma ya ko kelenko. O kunti kono kun kono. On kono te Allah. Allah o ngande to anto kun ngande to kebe ko sono men Allah o to. O digamu ti xeeri ɲeyi, o digamu ti soro ɲeyi. وما توفيقي إلا بالله. إن أردت، الله يبارك فينا وفيكم، وجزاكم الله خير في الدارين، وأنا أحبكم على رئة المبتسم. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.